jam 5.30, aina mbia. Lampa sai mada rade rupe, rade sambane, rade rore, rade u'a, watipu ronggaku rade dumu, mada wa'a salam dei rade ma wara de, pala wati ringaku cambe na ma losa. Mada ne'e salam sakali wali, kira-kira ita doho ke wara eli ma losa cambe atau bune rade akan de. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pala ini jam bani ja bangsa. Santai saja. Al-Mukarramun, para alim ulama, para kiai, para asatid, wabil khusus sahibul bait, sahibul musibah, Al-Mukarram Ustaz Tolib atau Ama Ilmi, beserta seluruh keluarga besarnya, baik dari kakaknya yang pertama sampai yang terakhir, dan keluarga besar daripada Ustaz Tolib yang hadir pada malam hari ini. Semoga sohibul musibah ini semuanya ditabahkan dan disabarkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terkhusus malam hari ini kita kirimkan lagi Al-Fatihah untuk ayahanda kita tercinta, seorang ulama, seorang tokoh yang telah banyak berkiprah mengajarkan kebaikan kepada kita, banyak berkiprah dari Desa Rupe wa'una. Beliau ini menjadi Amirul Mukminin, menjadi orang yang melayani orang-orang beriman pada masanya. Pindah ke Dumu juga masih melanjutkan perjuangannya untuk mengurusi orang-orang yang beriman, sara'a ana ndaita, dari sisi spiritualnya, dari sisi kebaikannya, dari sisi doa-doanya. Semoga kebaikan beliau itu kembali kepadanya dan ini menjadi bekal beliau untuk menghadap Allah dan mendapatkan balasan surga dari Allah Subhanahu wa Ta'ala dan dosa-dosanya diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ala hadhihi niyyah nas'aluka Allahumma al-ijabah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ibu bapak yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, kalau wara sakadera, wara dou di ma doho kaina, wara sameja, saja na kosong meja ke, kombi wara oi kombi atau au kombi ni, au hiasan kai le, jeru umada. Ibu bapak yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, tadi qori kita, ustadz kita telah membacakan beberapa ayat Al-Quran. Mada ingin membaca ulang satu ayat saja, ra baca ba beliau akande, "Alladzina idza asabathum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Apabila orang-orang mendapatkan musibah, maka orang-orang itu na renta menaku kalimat inna lillahi, sesungguhnya ndaita dan nami ke ntau Ruma Allah, wa inna ilaihi raji'un, dan sesungguhnya ndaita de ma kembali menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka yang mangadi ake mada wati nuntu kandendeku, cuman bahas satu dua ayat ake pa. Kombi ngawa pengen tangga da ita doho de. Malum ita doho ke maki mena oni. Wunga oma ta, wunga panen ta, ntaur wara mena ita doho ke. Maka pada malam ngadi ake ke, kira-kira ita doho ke be ma ne'e na poro lu'u sara'a atau naru lu'u sadompo? Tiwara ma cambe na. Ceramah maksudnya, ne'e ceramah ma poro atau ceramah ma naru? Aina fiki makalai. Maksudnya ceramah. Ceramah maksudnya. Ceramah maksudnya. Ma repot ma poro wati lu'u-lu'u na. De ipi ku sampula ni. Ibu bapak yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alladzina idza asabathum musibah. Orang-orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, raka dekana musibah, mai dekana musibah, sia doho de wara ku rentana. Karena dei mori woko kai ndai deke wara mena ku masalahna. Mori woko ndai ta pasti wara masalah, pasti wara ujian, pasti wara musibah. Menjadi cowana di ade mori woko kaina wati si warana musibah. Wara musibah di sarumbuna. Wara musibah di keluargana. Wara musibah di kampo ro mporona. Wara musibah aka kantorna. Wara musibah aka nggarona. Wara musibah aka omana. Wara musibah di ntadi ra ntedina. Wara musibah di tolona. Wara musibah di umana. Semua ndai ta ngge'e ntene pa raka ta musibah, dan ini bagian daripada konsekuensi orang yang beriman kepada Allah, bahwa orang beriman ngge'e pa wara musibah ma mai rakana. Doho ndai ta ake wara mena musibah. Doho ndai ta ake wara mena ujian. Karena awal ayat akande ra baca kaina, "Alladzina idza asabathum musibah." Ndai ta orang-orang yang beriman ke ngge'e pa raka mena ta musibah. Dan ayat sebelumnya disampaikan oleh Allah, "Walanabluwannakum bisyai'im minal khaufi wal ju'i wa naqsim minal amwali wal anfusi wat tsamarat wa basyiris sabirin." Sungguh pasti kalian semuanya akan Kami uji, kata Allah. Di antara ujian itu adalah ada di antara saudara-saudara kita yang mendapatkan musibah berupa kematian, seperti ai mangadi ake, ede ru ngarana Ustadz Thalib mendapatkan musibah berupa meninggal bapaknya yang bernama Bapak Mukhtar bin Sa'ban. Dan ini pasti terjadi. Pala musibah ke lain cuma made mpoa, terus. Terkadang ndai ta artikan musibah re made mpoa. Musibah ke banyak. Wara deka dou ma ngoho kombi, akhirnya dia ngguda na jago na panen na sedikit. Itu bagian daripada musibah. Ngguda na kaca, panennya kurang maksimal, itu juga bagian daripada musibah. Di rumah tangga ada masalah, itu bagian daripada musibah. Terhadap anak-anak wara masalah, itu bagian daripada musibah. Musibah di ipu katumba na ma mai raka ndai ta, maka orang yang beriman kepada Allah, ada kalimat yang harus dia sebutkan, di renta ba sia. Alladzina idza asabathum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sesungguhnya kita ini milik Allah. Bahwa ndai ta ke ntau Ruma mena. Jago ntau Ruma, kaca ntau Ruma, fare ntau Ruma. Uma ntau Ruma, janga ntau Ruma, capi ntau Ruma, mbei ntau Ruma. Jangankan dua ku ama ma'a yang punya Allah, bahwa nanti suatu saat kita juga ini akan kembali kepada Allah, karena ndai ta ntau Ruma. Inna lillahi, bahwa kita ini milik Allah, wa inna ilaihi raji'un, dan akan kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di ma kembali mena. Jangankan dua ku ama ma'a. Jangankan ndai ta ma doho, suatu saat nanti alam ini akan dimusnahkan oleh Allah, akan dihancurkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini adalah milik Allah, semua akan kembali kepada Allah. Maka mori ro woko ke aina sombong, Aina begitu cinta kepada dunia, bahwa cinta sekedarnya saja, karena semua akan kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dei ma lao mena. Wa inna ilaihi raji'un. Dei ma dula. Mada teringat ntoina wunga teka sekolah SD ka. Sekolah SD lu'u jam 8, losa jam 1, losa jam 12. Au de kade'e ka, mai deka eli be di dula kai ede neo ade. Berarti dula ka neo ade. Bahkan kade'e ngeri ja eli bel ka. Ngeri ja eli bel, ngeri ja dula. Begitu bunyi bel di sekolah ndai ta, hore, dula, dula, ndai ta neo, alum lao dula. Ndede wali dou ma lao poke jago, lao poke tana ka. Kade'e na rindi mbi ai alum ne'e dula. Begitu dou ma ntau jago memutuskan dula mena jam 5 ai ma mbia. De karawi kade'e ngeri jam ai ma mbia ke, ngeri jam 5 ke. Mai deka jam 5 dula, hore, senang kita, alum lao dula. Neo ade na. Ndede wali dou ma lao merantau ka, wara ma lao aka Kalimantan, wara ma lao ele Papua, wara ma lao awa Jakarta, wara ma lao aka Sumatera, nggente ne ba dei dula, kaboro piti 3 mba'a, kaboro piti 4 mba'a, sakali lao dula cumpu piti de, neo ade na. Karena dula itu neo ade. Nah, begitu pun kita pulang menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala, harus neo, moda ro. Neo ade ta made re. Masya Allah. Sole poda dodu mola. Made ulu ka ne'e na. Iya, pai da ntaru na. Saru edam kamera. Ede ti suara pangaha e, oi, ngono ti bune. Pai da ntaru de. Cumpu kahawa, cumpu ceramah aja. Ibu bapak yang sama-sama dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa inna ilaihi raji'un, ndai ta dei ma kembali mena, dei ma dula di Ruma Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berarti harta ndai ta ma wara ara dunia ke cuman hak pake ndai mena teke. Baju hak pake, di moda mena pea, di pake mena ba ndai ta. Rumah hak pake, nanti suatu saat akan musnah, akan hancur. Oto hak pake, motor hak pake, wara mena masana. Dan akan kembali semua musnah, kembali kepada Allah. Bahkan kita yang duduk pada malam hari ini juga sara'ana dei ma made mena. Orang kaya mati, orang miskin, raja-raja, rakyat biasa, kepala desa, kepala dusun, jajarannya, ibu-ibu, sara'ana ma doho ke, Pak Ustad, kento. Aina ulu Ustad re, kento lampa na sia. De na made ulu si Ustad, cuma ceramah wea ita doho. Cuma doa wea ita doho. Cuma ngaji wea ita doho. Maka Ustad made, alhamdulillah. Dende umur mada berarti. Semua akan kembali menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau duaku ama ma'a ini sebelumnya bisa tersenyum dengan anak-anaknya, loa de nuntu lao sawatipu madena, masih bisa tertawa, masih bisa bercakap-cakap dengan keluarganya. Tapi saat ini, pidu nai ro dou dohoe telah menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artina ndai ta harus sadar kalau ndai ta ke akan meninggal, akan menghadap Allah. Dan ketahuilah, menghadap Allah itu ada rasanya, kematian itu ada rasanya. Wa'u dekana made ro irae. Ndai ta mone, made wei ta merasa kehilangan, ita doho siwe, Made rahi ta merasa kehilangan. Ita doho ke be ma tahona made ulu wei ta atau made ulu rahi ta? Made wati loa ngge'e wara ma made. Ka made ulu rahi, rahi nanti ta bae dua e. Pokoknya dalam salah satu keterangan ita doho siwe, na wara si doho siwe made ulu, suaminya ridho itu surga. Suaminya ridho istrinya meninggal duluan, itu surga istri tersebut. Ita doho de ne'e surga ra bune. Yang penting ridho suami. Berarti made. Tapi umur ini nggak ada yang tahu, Ibu Bapak sekalian. Umur ke rahasia rumah. Kalau baginda Rasul umurna 63 mba'a lebih kurang. Maka umur umatku nggahi Nabi antara 60 atau 70. Artina na wara si ita doho e mangadi ke ma umur 50 mba'a, tinggal dua kali caki kepala desa berarti. Iya kan? La bune, wara ma umur 50 mba'a ita doho? Mboto ra. Na wara si di antara ndai ke ma umur 60 mba'a, ibarat mpaba, itu wasit na tio ra jam tangan. La aka samporo wali ra. 60 mba'a de. Tiba-tiba dia lewat umurnya 70 tahun, umurnya 70 mba'a, itu ibarat mpaba, ada perpanjangan waktu, tinggal tunggu adu penalti. Umurna 80 mba'a, 90 mba'a, nah, rindi. Hengge panam sato'i re, roci de. Almarhum tu. Hengge pana nari na tu. Hengge pana nari na sebelumnya. Coba lihat. Nggak mengalami sakit yang parah, wati supu ipina, pana narina. Tapi kalau takdir datang dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, harus kembali, mau tidak mau, suka atau tidak suka, keluarga harus ikhlas melepaskan kepergiannya. Jangankan wei ndaita, jangankan rahi ndaita, jangankan dou tua ndaita, ndaita suatu saat juga akan menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tinggal kade'e waktu pa mori ndai ta ke. Palan wa'ur wara ciri-ciri na di ade sarumbu ndai. Ntoina wara ku nabi bersahabat labo malaikat pencabut nyawa. Mai lampa-lampa lalo malaikat alum lenga. Nggahi nabi de. Made si nahu bede mbei tanda-tanda na. De iyo ra nggahi malaikat. Pokokna seorang nabi ake ke de kade'ena mai ngoa malaikat wara tanda-tanda na. Nggak lama kemudian mai lalo malaikat. Na mai au nggahi nabi ake. De nahu mai wonto nawa nggomi re ni lenga. De bodo ngoa kai tanda-tanda na. Ede bura honggom de tanda tahon ede. Ede mpongo woim de, tanda tahon de. Wati ndede dou loam dou bersila rau de ede tanda tahon de. Tumbas kanggia di edi rau de ni kasumutan de, ede tanda tahon de. De bodo ngoa kai wa'u de wa'ura ngoa de bura kai hongko ta tanda na. Wara bura hongko ita doho ke. Waspadalah. Tetapi bukan masalah matinya, Ibu Bapak sekalian. Bukan masalah kita dipanggil oleh Allahnya. Yang jadi masalah adalah kabune ku carana menghadap Allah, kita sedang ibadah, menghadap Allah, kita sedang sujud, menghadap Allah, kita wa'u karawi ta lampa rawi ma taho, menghadap Allah bukan sedang maksiat, menghadap Allah laina wunga karawi ta dosa, tapi menghadap Allah wunga karawi ta ma taho. Inilah yang kita harapkan nanti suatu saat apabila Allah wontona nawa ndaita, kita sedang ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mada 30 menit aja ceramah ede ndede. 10 menit ru de, tinggal 20 menit wali. Nah, ibu bapak sekalian, sadar kita ini akan menghadap Allah. Dan harapan kita ndai ta ke, harapan ndai ta ke, kita menghadap Allah wunga ibadah ta. Aina to'ina menghadap Allah wunga maksiat ta. Tetapi ada jaminan di dalam salah satu hadis Nabi, "Man kharaja fi thalabil ilmi wa huwa fi sabilillah hatta yarji." Cou-cou ra ma losa dei umana, lao ngupa ilmu, made sia ta aka fi sabilillah, dia dalam jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artina, mai ndai ta ma ngadi ake ke mau ngupa ilmu ka de ceramah, made ta doho ma ngadi ake ke, itu di jalan semua masuk surga. Ta ne'e ra bune? Ta ma ngadi ake. De ne'e nggahi akan de. De mboto nconggo nggahi ni. Tiba cola pupu, tiba cola. Apalagi ma repo de wara deka wei to'ina, dahu made sia de. Dahu de cou ma nika na wei nahu pede ntika wali. Ita doho siwe de, aina to'i ta made wei paki masar piti mpumba ede. Rahi ta nika wali kani ede, hati-hati wa'u. Landa sara'a masa de, sumbang ka sigi, pahala kai. Ibu bapak sekalian, kita semua akan meninggal. Wara dalam salah satu hadis Nabi kan, "Kun fid dunya ka'annaka gharibun." Ndadi pa nggomi doho de di mori wa'u ndaim ke wunga seperti dou ma asing. Ndadi pa dou ma asing di ade mori moko ke ndai ta. Karena ndai ta ke aslina laina makhluk ara dunia. Ndai ta ke dou ma mai merantau ara dunia ke. Makhluk asli dunia ke sahe, mbe'e. Be buktina, kalau manusia laina makhluk ara dunia ma aslina, dia aslinya makhluk sorga, begitu dia lahir ara dunia, wati warana dou manusia ke ma lahir langsung rai sia. Karena memang adaptasi wa'u ara dunia ke, laina asal kai sia. Mbe'e ro, lahir langsung loa kidi. Capi lahir langsung loa kidi. Karena memang kampo asli ndaina ara dunia ini manusia. Samba'a ku ampon loa lampa. Dua mba'a sewi ku ampon loa nuntu. Karena memang manusia laina penduduk asli bumi. Manusia ke penduduk asli surga. Dan semua nanti akan kembali dalam surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi tergantung bagaimana amal ibadahnya, bagaimana keimanannya.